Qala al-Imam Tajul Arifin Syekh Ahmad Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullah, Ilahi awqifni ala marakiz ittirari. Ilahi awqifni, ya Allah, awqifni, posisikan ulun ini ya Allah, ala marakiz ittirari, atas tempat yang penuh berhajat, yaitu kehambaan. 4 baris ke bawah, mulai atas tuh. Kita ini kadang merasa lupa, kita ini banyak lupa lawan Allah karena kita tuh kadang merasa berhajat. Jangan merasa sadar saat itu, detik itu berhajat kepada Allah, pasti kita kadang lupa. Makanya Athaillah ini memunajat kepada Allah supaya sidin diauqifni, minta tempatkan di suatu tempat nang kada bisa keluar lagi daripada penuh rasa berhajat lawan Allah Ta'ala. Ittirar, al-marakis jamu markas wa mawdi'ul istiqrar wa thubut, ya la mawdi'ul istirari. Kadzulli, seperti apa tempat berhajat itu, seperti kehinaan. Wal ajzi, lemah. Wal faqri, miskin. Ini kita berhajat. Kalau kita merasa hina, merasa lemah, merasa fakir, pasti kita berhajat lawan nang mulia, lawan nang kuat, lawan nang sugih, yaitu Allah. Betul. Syubihat bil mawadhi la tastaqir biha fa hiya mawadhi' i'tibariyah. Yanbaghi lil 'abdi, seyogianya bagi seorang hamba, alla yufariqaha bal yulazimuha. Alla yufariqaha bal yulazimaha. Kama yulazimu syekh syakhsu makanah alladhi yastaqiru bih. Selayaknya, wajibnya seorang hamba itu bahwa jangan memisahi daripada tempat yang ittirar, lemah, dhaif, jahil, fakir. Bal yulazimaha, bahkan ia harus melazim adamul infikak, jangan terlepas dari semua itu. Sebagaimana seseorang itu melazimi tempatnya yang ia berdiam di tempat itu. Wa ma'na wuqufih 'alaiha, maksud bagana di tempat marakis, tempat-tempat mudok berhajat tadi apa? Bagana di wadah kakada, tapi maksudnya itu mulahadatuha, maintai, merasa akan bahwa diri jasad kita itu penuh dengan ittirar, berhajat, penuh dengan kehinaan, penuh dengan kejahilan, penuh dengan kelemahan, penuh dengan kefakiran. 4 macam itu sifat zatiah seorang hamba. Hina, fakir atau miskin, lemah lawan jahil. Wa adamu ghaibati anha, maksudnya itu bagana di tempat ittirar berhajat itu mengintai diri itu berisian 4 sifat kehambaan dan tidak pernah lupa dari 4 sifat ittirar tadi. Apa sifatnya? Lemah, fakir, jahil lawan hina. Nah, apabila merasa kita itu 4 macam itu menempel di diri kita, pasti kita itu kada terpisah lawan orang nang kebalikan dari nang 4. Karena orang nang hina itu pasti ya berhajat kepada orang nang mulia. Orang nang lemah di dalam hidupnya pasti ya berhajat kepada nang kuat, yaitu Allah. Orang nang fakir, miskin, pasti berhajat kepada orang nang mencukupkan kefakirannya, yaitu Allah. Nah, orang nang jahil pasti berhajatnya kepada ilmu, yaitu Allah. Ampun ilmu itu. Nah, jadi bagaimana lupa? Kami berjalan umpama kada usah keluar negeri, ke Jawa aja, keluar kota. Ikam hidup ikam tuh teket ikam dijamin, Pak Yai. Makan ikam, hotel ikam dijamin, rokok minum dijamin, transportasi ojek dijamin oleh kawan. Nangaran ikam merasa berhajat lawan kawan tadi, maulah ikam sampai terpisah. Maulah sampai lupa, udah mau. Pasti di hati itu kalau terpisah, ingat harus lawan kawan. Nah, ini ngarannya minta syafaat kawan. Nah,
Nah, itulah Allah. Nah, itu Allah. Kalau kita tuh merasanya lemah, kadang kamu merasa bisi daya dan upaya, hendak bergerak, hendak beungkara, hendak begawi, ingat nih lawan Allah nah menggawiakan kita. Mencari rezeki, ingat lawan Allah nah ampun rezeki karena kita miskin. Ai ij'alni ya Allah, jadikan hamba ini mulahidhan li faqri, selalu merasakan kefakiran, wa ajzi, merasakan hamba ini lemah, wa dhulli, merasakan hamba ini dalam keadaan hina. Allati mawadhi tirari, itulah tiga macam dari tempat penyebab musabib dari sabab daripada berhajatnya hamba ini. Sebujur ada tiga macam atau empat lah lawan jahil sifat hamba tu. Pasti kita berhajat dengan Allah. Ayu mulazamatiha wa tahaqquqi biha, dan merasai seorang hamba itu dengan sifat-sifat ij'alni mulaziman laha, ya Allah jadikan hamba ini keadaan berpacuran lawan sifat-sifat ittirar berhajat, wa mutahaqqiqan, dan berpasti dengan berhajat, wa idhafatuha, dan menyandarkan nang tiga itu littirari, karena berhajatnya hamba ini bi'tibari kauniha yahsulu 'indaha ittirarul 'abdi lil maula wa ihtiyajuhu lah. Nah, menyandarkan sifat, menyandarkannya sifat-sifat tadi, dan liittirari, karena berhajatnya ulun, dengan memandang keadaannya itu mawadhi tirar tadi, hasil ketika kita itu merasakan mulazamah lah, ittirarul abdi lil maula, berhajatnya seorang hamba, salah adalah biha wa idafatu salah wa idafatu littirari, menyandarkan sifat nang tiga, lemah, fakir, lawan hina, disandarakan tuh kada terpisah lawan orang nang berhajatnya kita ini nah, karena memandang bi'tibari kauniha, karena memandang keadaan yang tiga macam tadi, yahsulu indaha, hasil di sisi yang tiga itu ittirarul abdi lil maula. Ketika ada tiga macam di hati itu, pasti seorang hamba itu berhajat lawan Allah wahtiyajulah. Makanya Imam Al-Taillah meminta tampatakan, rasa akan diri ini bujur ittirar, merasa hina, merasa fakir, dan merasa lemah. Nang daurnya ini kita itu dijulung kekayaan, dijulung kekuatan, dijulung kemuliaan. Nah, di ujian, apakah masih ingat ya Tuhan sebelum pemilu dahulu ikam dapat kemuliaan, sugihnya kali ingat kahikam dia tuh lagi miskin dulu, sing Allahumma dikit-dikit Allahumma, dikit-dikit Allahumma, sudah Allah beri ya Allah kada Allahumma lagi, diingat lagi, nak nukar ini langsung gesek, nak nukar ini gesek, nukar itu tap, nukar itu pindai, nyaman. Ketika kada bahari Allahumma ya Allah ulun hendak ini kabulakan, ayah itu bagus miskin so kita ini daripada sugih kada ingat lah, yang bagus sugih ingat bang lah. Dimana miskin pulang mana kada ingat, mah sakit pada kayap lah. Ilahi Allah, qala al-muallif rahimahullah, ilahi akhrijni min dhulli nafsi wa tahhirni min syakki wa syirki. Ya Allah, keluarkan ulun ini ya Allah daripada kehinaan diri ulun, min idhabatil masdar lil maf'ul ay min kauni adhillu nafsi li ghairik, selamatkan ulun ini ya Allah daripada ulun ini menghinakan diri ulun kepada orang lain. Merasa diri itu hina bagus, tapi ketika merasa hina di hadapan makhluk selain Allah, nah ini yang buruk lah. Nah ini buruk, merasa hina, mender lawan manusia, mender bitam'i, dengan tamak menghinakan diri tadi. Kamu mengaji 20-30 tahun, sekali kamu tamak dibaca orang. Semalam apa? Ya Allah Selasa dibaca orang lah kan, belum malam raya guru aja, belum puasa sing HP benar lah. Belum Selasa pertanyaan ya lah. Nah, tapi guru dilah kada depan ya coba ya ada kamu sikat. Disangka dia juga. Belum bulan puasa aja mama HP-HPan ton gurunya ya. Nah sugi sudah jar. Ya orang sugi itu membaca membaca, tapi nang kuliah nang tamak nang kakak itu nang kada mengajinya juga, mantan mengaji
bangsa masih mengaji dah bang lah, ada guru lagi nang manangate. Jaga benar jangan sampai tomak lawan manusia ini, jangan sampai tomak. Tomak ini maksiat batin, dosanya lebih besar ketika menyuntan bayi merampok, nang itu hanya dosa zahir lah. Jaga benar maksiat batin tomak ini lah. Makanya Imam Hasan Basri pernah ditanya Sayyidina Ali di Kufah itulah, siapa apa nang menyebabkan runtuhnya agama dan apa nang menghidupkan agama. Semua ulama di masjid-masjid kau menjawab di MP Hasan Basri majar, ampe kemajar ampe. Hanya satu nang kau menjawab yaitu Hasan Basri. Apa aja Sayyidina Ali? Hasan Basri jawab, nang menghidupkan agama itu adalah wara, nang menghancurkan agama itu adalah tamak. Nah, hakim nang memponis satu hukum, termasuk ulama menentukan satu hukum di masyarakat, hakimnya juga. Apabila tamak dengan harta, julung orang amplop, nang hak jadi batil jadi hak. Ulama kayak itu. Bila takutan hilang kedudukannya di sisi makhluk, tamak lawan kedudukan. Takutan hilang lawan pujian di sisi makhluk, takutan pujian hilang. Takutan. Dulunya orang royal lawan kita, takutan kalau hilang royal tadi lawan kita kada memberi lagi, lalu nyampaikan hukum ada dua kaul. Nah, untung dua kaul, dua pendapat, ada akwal. Coba akwal yang marah lagi. Nah, lah, takutan. Nah ini sebab apa? Mahjub, orang ini terhijab karena nang ia pandang makhluk nang memberikan kedudukan, nang memberikan royal harta, nang memberikan kemuliaan, dikira manusia tadi. Cakanya inya tembus pandangannya nang memberikan sesuatu Allah, manusia ini apa ada kada ada manfaat, kada memberi mudarat. Wah ini hak batil. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Nang hak ya Allah, nampakkan non kami hak juga. Nah, sehingga wani kita nyampaikan. Rasulullah ketika usia 30 berapa? 20 tahun, 25 tahun sih bergelar Al-Amin, ya kan? 35 tahun runtuh apa Al-Amin, orang yang dapat dipercaya ketika menyampaikan wahyu risalah kenabian daripada Allah. Apa disambat orang sahir, kadzab, pendusta apa segalanya. Ikam demininya mana ya orang? Wah, nanak ucok. Ini kan sudah nyampaikan hukum dihidani orang tahilarot. Apa pandang inyan itu kada memberi manfaat. Ayah yang anggap memberi manfaat dia sudah terlanjur lanjur. Sebenarnya kah memberi sebenarnya kah? Ada berokok kada tahu juga ya. Minyak habis kada kawan kada tahu juga. Kes apa? Yang takutan lah, yang takutan. Nah jadi ya Allah, selamatkan ulut ini jangan sampai hamba ini menghina akan diri untuk tamak kepada orang lainnya. Ada gaya hidup, ada cara hidup. Gaya hidup sederhana bagus, sederhana. Kendaraan ya kayak orang, duit ada kada hakono karena puga-puga, pakaian, gaya hidup tawadhu bagus. Tapi cara hidupnya ini ini yang lebih penting. Ini lebih penting. Gaya hidup ikan mewah, hedon silahkan, syajiriyah, mewah kada. Tapi cara hidupnya dihindari pada jadi bertamak. Jangan sampai tamak. Manakipun orang ini ketimbang ikam cara untuk ikam hidup dengan tamak, rela ikam gaya hidup ikam kisah sederhana. Takutan kalau kada diberi orang lain tahu orang sugih. Tahu ikam diri ikam sugih, tahu ustadz tuan guru sugih, kayak aku kan diberi orang lagi. Merendahkan gaya hidup, menurunkan level gaya hidup hanya untuk cara hidup ikam supaya hina. Ya rugi dong. Ya rugi. Emas kiluan, sertifikat, keringat lagi, mandak.
siapa-siapa orang minjem, ada lagi tanah di mana-mana. Nak nukar ini berpikir, nak nukar ini berpikir, ada ketahuan orang aku berduit, ampih kira orang beri sakit diri, gesan ngapa nang disimpan sering banyakan, sering ngapa, rugi lah, rugi. Lebih baik ikan gaya hedon, gaya hidup ikan mewah, gaya hidup ikan wah. Kenapa nggak ada minta pun orang juga, ada tamak pun orang juga, dengan jalan syukur, mensyukuri nikmat, salah apa kada? Jangan takutan orang mati kada beri ikan, beri rezeki itu Allah. Bangsa rezeki ikan tentu tahun ini 1 M, ikan gaya hidup ikan mewah. Kalau bang orang kada memberi lagi jadi setengah M, dak tetap sa-M. Jalan Allah bagus. Sebab kada sebuting, jangan takutan, lah. Takutan. Nah jadi mudahan kita diselamatkan itu tamak inilah, tamak ini. Karena bila Tuhan Guru ini tamak ya kan, bah hancur hukum, hancur. Makanya apa yang meruntuhkan agama? Tamak jelasan Basri. Nah, bujur ikam Sayyidina Ali, lalu diizinkan beliau mengajar di masjid. Wal hirsu al fa'il ay min kauni nafsi tadallu wa tawqini fi ma la yalik. Ya wal hirsu atau lil fa bitam'i wal hirsi lah, dengan tamak dan sama. Au lil fa'il atau idafat, jadi gua ada fa'il maksudnya min kauni nafsi, Allah selamatkan ulun ini daripada diri ulun, tudilluni yang menghina akan ulun, wa tuwaqqi'uni fi malayalik dan menjatuhkan ulun tu pada apa nang kada layak. Nah, minta selamatkan. Wa tahhirni ya Allah, bersihkan ulun ini min syakki, daripada keraguan, wa syirki dan syiriknya ulun. Asyak daiku sadri inda apa tu? Inda ijsasi bi amrin makruh. Fa idza daqa azlamal qalbu asabahu al-hammu wal hazan. Apabila hati itu sempit, ragu-ragu, bujur ke Allah Taala itu memberi rezeki. Tidak ada orang kayak itulah. Hati kita ni kada ada betakon bujur ke Allah memberi rezeki, bujur ke Allah atau kada ada betakon. Cuman di saat ikam itu takutan manusia makhluk ini kada laginya berbuat baik, di situ makna keraguan ikam dengan Allah. Mungkin kita ni bertahan kada ada ragu, yakin pandir itu Allah Taala memberi rezeki, yakin. Ada ragunya. Maksud musanif diselamatkan dari keraguan itu apa? Di saat praktek hati kita ini berperang. Di saat kita ni orang kada memberi lagi, takutan kita, kayak apa aku kaina lah, kayak apa aku kaina. Nah di sini maksud keraguan. Sini maksud keraguan ikam lawan Allah Taala. Selamatkan ya Allah daripada keraguan, sucikan. Nah, apabila hati itu ragu, apabila hati itu ragu, azlamal qalbu, maka hati itu gelap. Kada lagi ingat lawan Allah. Wadhiki sadar inda ihsasih bi amrin makruh, dan hati itu galau ketika dapat perkara yang tidak menyenangkan. Otak atas lah. Wa asabah azlamal qalbu asabul hammu wal hazan, dan menimpa akan ia duka cita sekarang dan akan datang. Duka cita itu pasti. Orang nih mahir, orang sugih itu merawai lawan seorang. Kenapa kada merawai lagi? Duka cita. Duka cita kenapa? Takutan. Kalau nya kada berbuat baik lagi lawan seorang. Kenapa takutan? Karena ada ragu. Ada yakin nih bahwanya Allah nang memberi rezeki. Ragu-ragu ini kan saku aja Allah Taala lah. Saku ngini memberi rezeki. Kada kayak itu maksud ragu di sini. Amun gitu murtad sudah nang kayak itu. Maksud ragu ini kada yakin lah. Kada kuat keyakinan hanya Allah nang memberi rezeki dalam prakteknya itu, dalam kenyataannya itulah. Wa taharatu minhu biwujudi diddihi wal yaqin, dan sucinya hati daripada keraguan itu dengan adanya lelawanan ragu, yaitu keyakinan. Izbih, karena dengan keyakinan itu yattasi'u sadar, hati itu menjadi lapang, wayan syarih dan menjadi longgar, tenang. Fayastanirul qalbu, lalu hatinya itu penuh dengan cahaya, wa yajruha wal farah billah, lalu ia menemukan rauh, tenang, lapang, wal farah, gembira billah. Aja kada papa orang kada meheran dengan aku, kada papa ada aja Allah nang sugih. Napa juga kada meheran ni nya miskin,
sasugi-sugihnya masih bakhil. Kalau kita bisi Allah nang pemurah, sugih pulang pemurahnya. Kita dia juga bisi patuhan pemurah tapi gak disugih, nah pernah diberiakan. Undoakan aja, pasti sia aku bantu ikan bayang mengaji lah lawan doa, iya dah. Nah, nih pacangan membantu kita nih, nah sosok zat Allah Ta'ala ini. Nah, yakin orangnya sugih, di samping sugih orangnya pulangan pamurah, di samping sugih pamurah tahu pulang kita itu di mana nang parlo, di mana nang bahajat. Nah apa maka kita tinggalkan orang nang kayak itu. Nah, jangan ragu lah, jangan ragu. Kuat-kuat hati nama masalah rezeki ini, kuat-kuat. Apalagi orang mengaji ini jangan sampai ada ragu. Yakin aja guru aja. Dan bujang nih kami yakin akan. Mun sudah terbiasa sudah yakin, wah bebini kan apa lagi. Mesti lagi bujang aja gua enggak, apalagi bebini. Nah itu kayaknya lah. Dan kamu dapat bini yang mengerti, yang paham lah. Karena bila bini ini matanya hendak keduniaan, bini ini hendak ini himong tukarakan amas, himong tukarakan ini himong, terobsesi kayaknya dengan kayak itu. Kayaknya kita nih otomatis hendak menghimongi bini. Ada sesuai kenyataan lalu tamak kayaknya. Nah itu panglah. Jadi jangan menghimongi bini itu lawan dunia aja, lawan materialistis, jangan. Habis. Wasyirku, nama makna syirik itu adalah ta'alluqul qalbi bil asbab inda ghaflatih. Syirik itu ialah menggantungkan hati lawan makhluk ketika lupa lawan Allah Ta'ala, anil musabbib, daripada yang menyebabkan, wanisyanilah, dan lupa lawan Allah Ta'ala. Nih diri gering bercucuk burit kanu dokter, dok cucuk akan burit. Nih kan bergantungnya hati dengan sebab si dokter itu sabab. Ketika lupanya seseorang itu anil musabbib, daripada Allah yang menyembuhkan. Ada ingat pada Allah nang fa idza maridtu wa huwa yashfin, lo ingat. Nah itu syirik tak khafi lah, syirik khafi. Nah. Wa mabda'u dzalik, pemicu daripada orang itu syirik apa? Hayjanus syahwah an istila'i zulmati syak. Gara-gara bergejolaknya syahwat karena penuhnya kegelapan keraguan alal qalbi, dalam hati. Hatinya gelap sehingga ragu, sehingga kada yakin, sehingga lupa. Itu bang. Caranya yakin dan lupa lagi. Nah, jadi penyebabnya itu hati gelap. Nah, apalagi tah? Fayabza'u hina idzin la asbab, lalu ia terkejutlah kepada sebab allati yasalu biha, hatinya itu sengaja langsung berta'alluq kepada sebab tanpa disengaja nang menyampaikan ia bi ghaibatihi, sehingga ia hilangnya lawan Allah, itla yara ghairaha, karena ia kadang melihat selain itu asbab, wa taharatuhu minhu, dan kesuciannya. Tetek. Nah, jadi cari penyebabnya itu adalah awal itu gelap hati. Gara-gara gelap ragu, gara-gara ragu kada yakin, sehingga kada ingat pada Allah, kedinding. Nah jadi cari nang menerangi hati itu ngapalah? Menerangi hati itu yaitu makanan hati, makanan roh, kayak zikir, salawat, Al-Quran, itu. Wa taharatuhu minhu bididdihi wa huwa nurut tauhid. Cara menyelamatkannya hati itu minhu, daripada itu syak, keraguan dari bididdih, dengan daripada kegelapan lah, dengan lalawanannya, yaitu nur tauhid. Bagaimana nur tauhid itu? Alladzi yaqdiful haqqu ala qalbih, fi qalbih, yang Allah lontarkan, Allah tanamkan di dalam hati seorang hamba. Wa tatma'innu bidzalika nafsuh, tenang jiwanya. Wa taskunu hanya syarhi, dan ia takut apa tuh? Watas kuno, dan tenang anisyarhi, daripada keburukan, wataishi, sama dan kehilangan alladzi asabaha, yang sudah hilang cahaya itu daripada hatinya. Wa kullama qawiya nur tauhid fi qalbi, setiap kuat sudah cahaya tauhid dalam hatinya, kana khalasu minasyirki aksar, maka selamat potensi daripada keselamatan daripada syirik itu aksar, lebih banyak peluangnya.
Nah, yaitu cahaya tauhid. Apa cahaya tauhid? Ya tadi zikrullah, musyahadah, nuntut ilmu. Nah, mudah-mudahan kita mengaji inilah ilmu nangka ini menguatkan hati kita lawan Allah. Nah, ini salah satu pengajian kita kayak ini menguatkan hati kita, tauhid kita kepada Allah. Nah, jadi minta bersihkan hati daripada kesyirikan, minta bersihkan hati itu daripada menghinakan diri kepada selain Allah, itu bertamak lawan makhluk qabla hululi ramsi, sebelum ilun itu masuk kubur. Sebelum masuk kubur, it laisa ba'du tathhirun illa binnar, karena kalau sudah dikubur kada kawal lagi Allah mensucikan kita kecuali caranya satu, yaitu api neraka. Jadi kalau di dunia ini bisa lah. Bika astansiru pansurni wa alaika atawakkalu fala tukilni wa iyyaka as'alu fala tukhayyibni wa fi fadlika arghabu fala tahrimni wa li janabika antasibu fala tubaidni fala tatrutni wallahu alam bisawab. Situ lah. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma rabbana fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna latifan wa rabbi faqina faqih lana qurbatana fi dini. Allahumma tabi'udak wa ja'alna biman yusayyiru fi radak wa la tuwallina wa la yansiwak wa la taj'alna khalaf amraka wa asaq wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Alhamdulillah.